ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯨꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯤꯖꯟ 2 ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ 19 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ 19 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯗ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯕꯅ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯏꯇꯥ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯃꯤꯁꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯀꯨꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝꯂꯣꯏ ꯈꯣꯏꯃꯣꯝ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯀꯨꯝꯃꯛꯂꯒ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯣ ꯅꯩꯊꯠꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯑꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ 9 ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯨ ꯂꯩꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ 9 ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯠꯇꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯜꯂꯛꯄ ꯆꯔꯩ ꯐꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 9ꯄꯨ ꯐꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯋꯥꯁꯥ ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 9 ꯑꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯨꯡꯂꯔꯤ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯩ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯡꯉꯝꯈꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏ 9ꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯨꯋꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯣꯏꯃꯣꯝ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥꯅꯤ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯋꯥꯌꯦꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯌꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯅ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯡꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯤꯡꯉꯝꯃꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏ 9 ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯔꯒꯅꯨꯋꯣ ꯃꯄꯨ ꯇꯥꯛꯇꯅ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯍꯦꯛꯂꯨꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯔꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯈꯪ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟꯕ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯅꯣꯡꯊꯣꯛ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏ ꯅꯥꯗ ꯌꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯅꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯄꯥꯟꯗꯣꯝ ꯂꯝꯈꯣ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥ 9ꯇꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯤ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ 9ꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯈꯣꯏ 9ꯀꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯁꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦ 9 ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ 9ꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯤ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯑꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ
inung taina ngandringaida yaibo koire khunjil pat yaida ising tawduna sanarasi hausikti ikang tha oibana patki saruk ayamba ising loina kangkhri tungliba haibu hausik ekhoina sanariba hausik iroiduna sanariba mafum asida ngairi khoino ningsing libra khoino haukhiba thodok ama isil inau aikhoi taretna pate iroiduna sanari ngai itana hi tungduna thambal hekpa kumlakhiba ado matam aduda itana aikhoi taret pu ubadagi handuna sengkhiba ado asida sunattana haujakayada taw hawa maraktagi thambal heklaga khutna thangalakhiba ado nata aini aibu kawbirabo matamdo itadi taibang samu haksangsi nunglonda thuptuna lairi aduna su kawramba yai itadi leihauna kawri ita matam aduda aidi taibang oibi leihau kobi imum asigi samu haksangi nunglon yaida satukuna lairi panda saphongdri aduna su oiramba yai arai leimana khoino ita sajik masung kangdringai poire khunjin pat asida ining tamna sana haurasi khoino leihauna hoi ita inung ngandringai laiji irol nung asida iroiduna sanasi khoino asumna leihaudi magi nunglundi yauriba Thoithoibi haiba lai asina sagon khibana laiji irol nung aduda khoimom lai yurasing aduga iroiduna sanari ashomdana athingba ahingi matam oirakadhauri pat adugi mapalda machanupi leihaubu ubra haituna sijatumbi amadi sajik anbi makhoi ani adu thiba lai saukraba pat aduda mangba mamli thawmai adugi musi musi tauba mangal aduda karidi uruni arapa aduda laiba adudi sijatumbi thawai wabani loiri kayodino khanglamti sajik anbi su mathwai wari sijatumbi na Leihao imagi ibema nangbu karaida leiki imana kawbasi tarabadi imagi nakta khongdoiraklo imabu wahanganu Leihao sajik nganbina ise Leihao aikhoina kawbasi tarabadi amuktadi khumla okaidauge imabu ise Leihao na pat asigi mafamda leirangbadaba mafamsi aina asum khanbada ising leiba mafamdadi soidana oigani aisu imaga ima thagoigi nakta chatpadagi khangbani Laitingi oiba wari kaya ama tahubadagi lai kaidongba iyamba lai jahaibidi ising leiba maigaida chatkali hayi sijatumbina pat asida ising tungliba mafam amadi maigaidi ama khaktang lei nungpokpangwa maigaisi asitana changsinba tari hausikti sajik anbi isana hairisina choidrabani ibani patki ising leiriba mapa sitana sangsinduna nache Leihao leibra haibado yenglurasi asumna pat adugi ising tungliba nopok thangma maikeida sijatumbi amadi sajik anbi khongdoirakli ani adu amamba aduda sijatumbi di aki akhanga khangkhidre machata buthiba phanglabadi asi khallubada asumdana amukam thori tanglau loina thengjilaklaba matam pungaiduna Phimu setpani pa adu ngasaidigi wanglen matam chaba ngaiduna leirampani haitonsu thunglari matam khara mapal lamda chatluba nuksitombi amadi nilladasa makhoi anisu thunglari ina kupa yumjau amagi manungda makhoi mari pulli aduga yamna haiba maiba anoba amasu ngasidi nilladasa nuksitombi gana loinara'i makhoi masin adu koina unarodabagi harauba nungaiba kaya amasu Phongdok narami Phimu setpa aduna harau manbadagi maithong adu laksinkhri aduga nilajaja amadi nuksitombibu yengtuna asumna hairi Phimu setpa aduna numitto ningsinglubada ikaiba chopa nangbadana langoi sankhibani ima sakpi amadi iyambana lekai miya mamangda ikai puruk khungkhibado numitto ai tohung khangkhidi khucha sing ase puruk thektuna khangi Nungsi tombina matam aduda numit aduda aina khanki khangni Leihaugi namana cha animak sinbanadi kangthokta thamoidadi taksi sonkhibani ima ichana numitto thawai hingnaba lali haituna aikhoina tawjaruba sing adugi matangna yadadana haiba taki adabu thamoinung sidadi maigi singna pokhaiki sijatumbina
Makhau pongna leikai miyam mamang aduda dharma leibi minungsi chawi shakhibani aikhoibu tanthoktanaba haiki hojik phawba hek ningsingli aigi nakong asida khonthang yairi itatatana sija tombina mibu lale haituna inthokpa leikai asidigi tanthoklaga makhoina mafum asi thadoktuna chatkhraga atop mafum amada phattaba hainabi sajat asi amuk tawruraga karisu khangjadriba khul leikai adu amuk awa ana tabadana tana aikhoigi kun leikai asi amuk soina chenthagani maram asina makhoibu khul leikai asida lahellasi makhoibu wakhal tahanbana hena fagani khanjaido Niladajana amuk hairei punchi chuppa soinaiba sachinaduna karisu khangjadaba lanjadaba saduna leihaugi mama machabu laman khumnaba hotnabada khong sekpa saduna sanglaba chahi kaya ma migi minungsi pangnaba hotnabada lenkhiba ichin inausing ado machoi tana khibani aikhoi anina ichil inauni haiduna khullaikai miya mamang asida ngasi phauba phongdokpa ngamdriba laikhidrabi aigi ima lairendo lankhidabani leihongna maram oiraga imagi punchi ado longkhibani ai yamna pendi phimu shetpa aduna aishuni pendriba asi hojikti ichin inauk sangduna phajana mamutana kaidosigi haibado khanaba tari matamdi nongmagi adumak hoksinki adubu ngasi phauba aikhoina tawriba thabaksing asinadi leihaugi mama machagi mafamdagi littuna adumak sali asidani aini yamna saklisi nungsi tombina leihaugi mama macha sida khara thuna siba asi haibasi aina khanbani adubu yadini hekta khangdeda khalluraga hokhiba thodoksing aduna thamoisi yamna ningba kai phimu shetpa aduna hokhiba oiri loribadi hojik tatonga inigada aina wafam aruba ama khana nabagidamak mafam asida kaushabani Niladajana amuk hairei kayore amuk kari aruba lairi phimu shetpa aduna ai ichil sinadi panjaningdri haiton nang khara hojik oiriba fimamsing ase makhoigi mafamda hayu haitona hoi ojabu ai lijagi haitona leihaugi masada kaidongliba lai amadi sana leihau makhong aduda thokhiba thodoksin adugi matangda wari pumba adu amata chithadana libiri haitongi wa adu tabada Nilajaja amadi nungsi tombidi sauningmana loiri makok paiduna lei nungsi tombina ama phauba inthi nungaina laknaba ngamdri haujin ahum sujilaklaba pelabanida norok hek taba makai leihau kosi oine hek tawradana nang yetpase yetlidako iru yang tekli aikhoidi nahak thakta nang phau hotnaba ngamdri nasa aduda lai amasu amuk loinarabako phajadawri warisi awoiba ibungo Niladaja laitin thajanbegi mahut hura thangla ama pambai tawrasiba lona naronda landabasi asimadi pamdre tasingna mai fangani thajaraktre Niladajana amuk hairei lai kaidonglaga kaidawre thengnaba tabani thang paiduna hek yaluro mine khangkhraba thoklo aikhoi amata makha dana kun asida leithaba yararoi sahi cha kayadagi sagatcharakpa asa makai mikup amada loina mangkhini matang asida phongba sukna yaroi lona tupna landaba nattana phongna matang asida oiba yaroi a phongluro aikhoi maithiba soiroi hatlabasu mahina sor thalaga hatpana phai phimu shetpa aduna hojikti wakhalse khara sontharamaga loina phare taragi jaisuna lengthong pai haiduni kaidoba tai hojikti matam aduda ngasaidigi makhoina sanariba wari mayam adu tumina tariba Niladajaga nungsi tombigina punna lakminaba maiba korana asumna hairei noktuna ngasaidigi tagi yauna tabani nakhoina sanariba wari singse hanadagisu isan nungsi tombina tambadagi loinamak khangli kayawni haibasu khangli lai kaidongba aigi ifamdadi anouba amanati laihauba hojikti aina thabak tawba tai nakhoigi mai paknaba lambi ama aini yatpa hauragani managi hinjanba yabanati nakhoigi nateng panglagi haiduna arapa sing leibaktagi lamdam asitana laklibasini thawai waruraba mayam adu maiba koragi wa adu tabada harauri nungsi tombi amadi Niladajana wana sen mayam ama sangna
matam mayam ama kaithuklaga kaida kari lei ahiba kana lei haiduna koiti thirakhibani ngasi maiba korana yai puk mai kai lakpa asidi laihawi thawai mangnaba sinba lakpani maiba korana chatlu nakhoi kanano ma ahing asida nakhoi khul laikai asigi mi potloifam mangfam aduga mangda hoba hangam adu hekluso aduga sapu ahotpa ising tanaba yantharaga semag laiba adumaga purau ahing asida purau siksindabadi yadi ahing oijarabasu khullekai asida mising na singba mi kaya amasu soidana leiramgani mai pakidi handak matangsi yamna siksina tawdaba yadi handakti khongthang ama soibada maithiba nangadoribani haitonna ojabu ai oine hekta chacharagi mangda phimu shetpa aduna haigumdana haiton nang oine chatlo nathau pangthokcharuro adubu seksina chatluko haitonna hoi oja ai seksina chachagi phimu shetpa aduga makhoi ahum aduga yamlaba wafam mayam ama lona thupna khanakhri matam khradi kora adu phimu shetpa aduga mahaki manakta punna laiminaba tari leihaugi mama masana malem asidagi khongkham mutkhiba numit ado ngaksilakle khalammi athengba ahingi matam haibado hogjikti oirakli haiton mi potloifam mangleiba adomda miching nasingna lai isuk supa matamni makhut aduda thaumai ama paigadaba adusu mina khangki ukhini haiduna karimata pairakhi biri machai amadi chamlaga mathanta mangleiba adomda lai asumna lakpana mangleiba adu hogjikti yausilakli mang adugi asi thongdi hangduna adumak leiri ahing tangloina thingjilaklaba matam aduda mang adu hek yaubada amamba aduda maiba haiton koyeng yengi biri machai adudi chammi maikhechu masagadi loinai masa adu yei hainadaba amadi adumak phauba horai mang adugi akoibada hauriba mana adwaida hauba upal amada maku amashu kana khongri haiton manakong adu mensi mengamda kharadi kiba horai kiba fanaba haituna masana haijaba lairon kaya amasu masinda sonba horakli karomdagi haijilakpa wakhalgi nungsitlo khangdi khomdonbigi poiba ado khangning ningsingai khomdonbigi masada singnanba watlaubadagi haigalakpa aduga maithak adudagi ontharaklaga ikon konwa makai mahaki manakta taduna lairamkhiba ado ngasigi ahing asida mahak khangning ningsingai haitonna mamga mamle aibu mit asida karimata hek odeba taurisi napi oini hek lori maraga hangam hekpa laklaga hangam aduna karaida horiba jatno aduga chapu aduna karaida thaumai amata pairak lamati kharachu phagadabani haiton nang sisu kuiraga asumak brinda olabra khangtida tanja asida amuk ichan khomdonbido amuk ingsingai adumna haiton wakal irang langwa makai koiti thiri beri machai adu thakna karaidebu horiba hangamno haitonna hangamdi kachin asida changsilaga phaniambu horaga leiramidana tawrisidi phaniam heklage ado sapu aduna karai tana leikriba chatno chapu payu sibu aibu tankreda hangamna budi khara phare asumna haiton wakal khanduna koiti thiri ngaida mang adugi akoibada mikap mirau kholtana thanba horakli makholi thokta lona na son pikna murum sonduna tengthana oina kapugumna tawrai haiton su usinna chinna sapu adusu phangli sapu adu hek lawbaga nupa amagi khonjelna nangna aigi sapu do lawrabadi karamna aigi isagi maisase karamna nimthagani aigi sapu asigi makhundagi tarakpa ising asina pikna tajarabasu aigidi maisa kupnaba pambai oijaribani ngaiko chatkiba yaroi aigi sapu puraga haiton nupa adugi khonjel aduna adumna hairakpa aduda mahaki lawai lutongi sam adu chap yongi wa amata ngangba thokidri thawai hinnaba senna phari hausikti chapuga hangamga dusu phanglabadina
Haiton khongthang kalap thangduna mangliba adomdagi thorai. Haiton gi tungda kanagumba khara amasu soro soro inarakpadawna tawrai. Mang adu thong hangduna lairi. Ningamdraba thawai kaya ama mang adugi manungda amari akoiba aduda saktaduna lairi. Haiton khangli magi tungda thawai khara amasu tanarakli haiba. Khomdonbigi thawaina tunglomdagi Haiton bu kaurai. Tada Haiton tari bro ngai khuo chatkinugo hana amukte yengang khuo tada nachandi laisha na mafam asida lelabase lairam lenda su tingamda khudingmak asi nangsu yauribani nangi khujin thaurangni nang chatkibuga yaroi kaigino tada Haiton nangna seliduna ngaiko senginu nangda hatlaga loiri nangsu asiba aikhoigi irakta ngasidigi telhallagani. Haiton na khomdonbi shawba yadi matang sadri aidin akhoigi marakta punbaga yakhiroi akona matang saba amada pulla si ayumda aruba thaba ama leire ashaw yade ai halamagi us aidi ngawridna asiba asiga wari sanariba asibu thawai hingnawna ba selagi asina pharagani. Khomdonbi na tada Haiton ngasi se matang yamna charabani ngasi punba asina ngasi je hundoklam mathang amuk numit thabiram lanu. Asumna khomdonbigi thawaina tungda tanarai. Haiton biri masai adu thakpa leplamdi masinda lairon sonbasu lepti mahak thawai hingnaba hangamaru adu makhutna paiduna sapu aduna segadi yep. Usinna jinna mahak phimu shetpa adugi thonggal mapa adu haujikti yoksilakli. Mahakna kondong adu hek kansilakpaga mahaki tungda inaraklamba khomdonbigi thawai ado haujikti mangkri. Haiton khara safari thongna phaba Haiton ni makhoi ahum aduna thagatli phimu shetpa aduna Haiton ibo nangse aigi sebokni haibada chokthok sai he asuk yamna nipa thokpa asibu karaidabu leiramdoino. Maiba korana haujikti sapuju hangamju puraklabanina leihaugi mama masagi mathakta thabak hoba yari. Haiton hangamaru asidi lek lauradana phajareda. Haiton na adubudi aina hunbanidana. Maiba korana hangangi maru ase phajana laurasi aduga hangam ama phajana thonglasi aduga chapu ahoba makul asi mensilaga sak thonggadabani ngasigi ahing asida. Sak ensang asi phajana laron tarekte yomlaga Leihao hoigi yumgi lain thauksana mahi leiba haibadi santhong mapha sak chana ngasigi ahing asida phunggadabani mayekidi imungda phunggadabani adubu kamaina di phumlugani aduna mapalda lona tuminna phumbatabani aduga hangamaru asina makhoigi yumthakta langkhatpa tari. Aine nuksi tombi chak thongnaba thaurang tawiro sagadaba sengsak thonggadaba sing ado thaurang tawiro. Nungsi tombi kora thaurang budi tawge haibabu aingonda sak thong haiba adudi haibirakanu aidi ngamjaroi. Kora na hoida sak budi aina thonggadabani adugidi waruranu aina thongdoi saksi lairon amaga loinaraga thonggadabani isam chamna thonggadaba natti. Niladazana amuk hairei aikhoigi imasina maron ama kaidabu kirino tadana fani haibado adumak tawbiro aikhoigi haibabu thabak adutang mai pakhanbiba asini. Maiba korana aibungo nayamba leiringaida kananasu handaki matang sidadi laksa khudum chanba yararoi asi hairaga makhoi mari adu ahing aduda chak thongnaba sem saba loiri. Marak asida maiba Haiton chu maji amade leptuna adumak yengli. Usinna chinna ahing aduda khangen fam aduda chak thongli. Maiba korana chak ensang sing adu hek thongba loibaga laron taret na chak ensang sing adu fajana yomsilli mahika loina duna paya amaki silli cheksinna. Hek kisinba loibaga maiba Haiton ka phimu shetpa aduga makhoi ani adu Leihao hoigi yum leiba adomda tuminna lai amamba aduda kanala ki haiduna koyeng yengi aduga
lain tawsana mahegi mapa adu yena kha aduda fajana tawthokli aduga chakyom adu fajana phumjilli aduga korana haibagi matung inna yum adugi mathakta hangamaru khara amasu langkhatkri thabak mai pakli asi khallubada makhoi ani adu haraubana loiri haujikti makhoi manga adu amuk pulli maiba korana khangniba ngasigi ahing asidagi hauraga lehogi mama machagi punchida khoro kayam thange haibado ai korana tawba thabak amata haimalloi singsang joi tawkhidaba haujik phau yaudri nungsi tombina ibungo lairambagini aikoina anauba mang anauba asa sakachaba ngamjariba asi thabak mai paknaba angamba khara kachagi korana aidi adugi ikau kawi thabak mai pakningbana hoi angamba khara tawbiro nungsi tombina kaigi angambano mayam ama tawdoini asi hairaga nungsi tombina yamkraba sen mayam ama lada haptuna koragi mafamda katli korasu thabak mai paknaba sening khara hannaba neladajana amuk hairei tadajo pothabiro inaugi asida phimu setpa aduna tada aibusu tadagi irem khaki nanauni khanna loinabiyu thabak asi hek mai pakpada iyamagi damak nanauna angamba tawgani tadagi inkhol pini yumjau pini yum aina sabigani thabak asida mai pakhanbiyu kora makhoi mayamgi wa adu tabada haraubana loiri kora chinglaibak amadagini manipur wangmadagini inkhol pini haiba aduda yum sabini haiba aduda haraubana loiri mahakti wari asigi tarani pansuba saruk matang sida loisari wari asi pathokchaba matamda soikhi lankhiba yaorabasu mayam ngakpiyu asigi iroinana mathangi numita lehaugi mama macha kari oikhiba kari khudongtiba nangkhiba haibado amuk taminarasi